Televidentenan un felis anochi y bon bini na e E-News di Energia TV. Un felis anochi tambe na tur esnan cu ta siguiendo nos riba rednan social y via di Bos di Boneiru. Ami ta Bertie Komproe y aki nos ta sigui cu e titularnan di awe Djarason 19 di mart. Na Boneiru, kandela na landfill no ta mará na e kandela bou di tera. Den region, na Kòrsou, Fundashon Kultural Seú Kòrsou no ta kumpli ku lei di supsidio. Na Aruba, paga impuesto riba tep lo no insentivá hende pa traha. I nos titularnan internashonal, astronautanan di NASA Butch i Sunny a regresá Tera despues di un mishon ku a dura nuebe luna den espasio. I den nos titularnan deportivo, weganan eliminatorio pa Mundial di Futbòl lo wòrdu hungá 20 i 21 di mart. I nos ta bai pa algun informe komersial i djis nos ta bèk. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Señora para check bo rietje bo soporta el a sali. Señora, Benny. Landsloterij. Awo bo por scan-e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij. Punto org. Ata bo sa! Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kompra online, ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. Hi, welcome. We're just waiting on a few more people and uh, then we'll begin. So, everyone here? Yeah. Good. Como direcionamento do nome da empresa, das coisas que a gente precisa fazer. Fondamentale che capiate questa cosa perché. On from where we were last week. Y televidentenan danki pa keda cu nos. Awor aki nos ta pasa pa e informenan di Boneiru. Riba djamars anochi un kandela a kuminsá den e área di plèstik na landfill di Selibon. Na e momentunan aki e kandela ta bou di kòntròl i Selibon ta purba na mitigá e huma mas lihe posibel, asina gerente di operashon Hendrik Balentin a duna di konosé. Ta asina ku den oranan di anochi, ayer anochi, ongeveer ocho or, ocho or i 52, nos a risibí un melding ku tin un kandela ta tumando lugá na landfill. Pa ta mas presiso den e área di e plastic, nos ta yama e nieuwe stort di plastic. So un tempu pasá tabata tin kandela kaba na plastic, tur esaki a wòrdu kimá. Anto e plastic nobo ku nos ta bezig a sorteer, esaki a wòrdu tambe a bini na kandela. Ta un área di mas o ménos, nos ta kalkulá brutu brutu, 200 pa 250 vierkante meter di material, di un oppervlakte mas o ménos. Ku a ku a sende i aktualmente ta tin bisa algun branchesnan of kandela chikitu ainda ku nos tin ku nos tin ku kaba atendé kuné en espera di e parti di forensiko e parti di polis ku mester hasi su investigashonnan promé ku nos dal bai ku e trabounan di afdek. Nos ta den den kolaborashon of den bisa un samenwerking hopi intensivo ku kuerpo di bombero. Nos ta risibí òf nos ta stem af hopi djaserka e afspraaknan ku pa kombatí esaki. Di esperienshanan di bisa insendionan resiente nos ta fortifiká un samenwerk hopi direkto, hopi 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 dirèkt òf fásilmente den e plan van aanpak ku nos ta bai sèt òp awor aki. Dus ei ta mas o ménos riba riba kiko kiko a pasa ayera, kiko lo bai pasa awe. Cual ta e e target of obhetivo principal ta pa mitiga e huma mas liye posibel pa esaki ta forma menos molester na pueblo di Boneiru. Director interino di Selibon, Edsel Winklaar, a indica cu e candela na landfill ta algo apart y no ta mara na e candela bou di tera. Tambe señor Winklaar a duna di conoce cu 27 cas di famia a keda evacua. Enfatisá tambe ku e kandela di ayera e no tin nada di haber ku loke nos ta yama ondergrondse branden. Nada di haber ku esei. E ta pará e ta pará riba su e ta pará riba su mes. Ta p'esei tambe forensisch recherche bini awe pa nan hasi forensisch onderzoek. Nos mester a laga e tereno un rato pa nan por hasi loke nan tin ku hasi ora ku nos a ñe bèk. Di manera ku nos ta bai kuminsá ku e preparashonnan pa nos por tapa e lokenan ku nos tin ku tapa, alrededor di dos or di awe tardi mi ta kere ku nos tin e situashon bou di kontrol. Signifiká ku bo no tin un problema mas ku humeda, di manera ku nos por mèlda esaki tambe aki rato den e kopi overleg ku nos tin mas mas ta tardi. Ta tin, laga mi bisa, 27 kas di famia a wòrdu evakuá, di kual ta 53 persona. Nan a wòrdu aloká na Birdie Dive ku Eden Beach. Nan a keda, nan a, e plan tabata pa dos, dos anochi, dus ayer anochi ku awe nochi, pero tur kos a dependé kon lihé nos por dèk af. Pero ya awor ku nos a haña e tereno bèk di reshèrshe nos por kuminsá mesora ku e trabounan, enton nos nos ta kalkulá pa rondó di dos or nos tin e situashon bai kontròl, di manera ku nan por bai nan kas mañana Dios ke tur. I den otro informe, 18 di mart ta Dia Internashonal di Trahadó Sosial. Pues, Sentro Akseso a selebrá i pone spotlight èkstra riba trahadónan sosial i tambe e importansia i impakto ku Sentro Akseso tin den e sektor aki pa nos komunidat. Ta importante riba e dia aki pa pone e trahadónan sosial den e spotlight, pasobra ta un trabou masha importante i tambe ta un trabou ku ta impagabel pa motibu ku nan ten un ròl masha importante pa duna e parti di guia ora ku un hende den nesesidat por ta riba diferente diferente tereno i e tambe ta importante pa bo por asina forma e parti sosial di bo komunidat. Sigur, mi ta kere ku nos ta hasi un bon trabou pa motibu ku tin hopi hende ku tin mester di nesesidat, tin mester di sosten i nos te e ora ei pa duna e hende e sosten pa asina ei e hende mes por ta outosufisiente, ke mes por dirigí su bida. Si, nos tin e lokèt asesibel, esei ta nifiká ku tur hende por bishitá e lokèt aki Si nan tin pregunta, si nan mester konseho, ku nan mester haña informashon òf si nan mester haña guia òf sosten, nan por aserká e lokèt aksesibel ku asina ei nan por duna nan e sosten ku nan tin mester. E ta aksesibel, p'esei mes e nòmber Aseso ku ta nifiká aksesibel, Sentro Aseso ta aksesibel pa tur hende ku tin mester di informashon, mester di konseho òf mester di sosten òf mester di guia por aserká Sentro Aseso Boneiru. Mi ta kere ku ta asina importante ku bo tin ku mira ku nos tur por pasa den un situashon ku kaminda ku nos tin. un nesesidat i kaminda ku nos tin ku buska sosten. Sinti bo liber, no tene bèrgwensa pa bo aserká na momento ku bo tin mester di guia òf bo mester di un sosten. Mas aleu lider di tim di trabou sosial di Sentro Akseso, Tamara Nicolaas a splika mas di e motivashon ku a duna na e trahadónan sosial. Nos di Sentro Akseso kier a pone nos trahadónan sosial den Sentro Akseso en het zonnetje manera nan ta bisa. Dus malkriá nan un tiki, duna nan inspirashon, kosnan nobo. Nos a para ketu na e na e tema di e aña aki mundialmente, e ta solidaridat entre generashon pa e bienestar di kada persona. Loke ku nos ta hasi ta duna nan, nos tin un persona ku ta hasi motivational speaker, nos tin tambe aweró tin un panel kaminda ku nos a invitá trahadó sosialnan di ántes ku a desplegá komo trahadó sosialnan huntu ku nos trahadó sosialnan na Sentro Akseso pa nos por para ketu na sierto temanan kaminda ku nos ke bai wak kon e parti ke desaroyá su mes den denter di e añanan ku a pasa. Un trahadó sosial ta asina importante pasobra esaki ta wesu di lomba di nos komunidat, e ta esun ku ta para banda di nos di e klientenan ku tin mas nesesidat pa yuda nan, guia nan, motivá nan, schouderklopje ora ku esaki tambe ta bayendo bon, pasobra hopi hende ta pasa den momentunan hopi difísil den tur área i tin momentunan ku nan no sa mas kon pa sigui kon pa sigui ku nan bida òf kiko nan tin ku hasi kon pa nan por mehorá eigenlik e situashon. Anto loke ku nos ta hasi ta para banda di nan wak kon nos por guia nan, pero semper nos ta keda pa laga nan mes tuma kontrol di nan bida, pero nos ta guia nan si yuda nan na momento ku nan ta blokiá. Esei eigenlik ta e trabou di un trabador sosial, nan por pega den diferente áreanan di nan bida, bo por pensa riba e parti finansiero pero tambe e parti psicososial, kaminda ku un persona por ta mester di motivashon den kon e ta yuda su yunan, kon e ta wak e parti ontwikkeling di e yunan, dus tin diferente área ku nos ta traha riba dje. Mi ta kere segun e komunidat a krese, nos komunidat e último añanan a krese enormemente, bo ta mira ku tin diferente problema, e problemanan a bira mas multiproblem, nos ta yam'é den término kaminda ku bo tin den un famia tin diferente problemanan. Esei bo ta mira si ta sosodé hopi. Naturalmente e parti finansiero tambe, loke ku nos ta para ketu na dje ta wak kon nos por guia nos klientenan eigenlijk pa e parti foral e parti finansiero kon pa tuma prioridatnan na ki momento bo por hasi esaki. Nan tin momento ku nan ke wak huntu ku un trahadó sosial kon mihó manera pa hasi esaki i pa nan por stabilisá nan situashon tambe. Riba Dia Internashonal di Idioma Materno, Fundashon Akademia Papiamentu huntu ku skal a organisá Diktado Nashonal. Fundashon Akademia Papiamentu i skal ta yama danki na tur ku a partisipá i tambe na e korektornan. Dia 21 di febrüari tabata Dia Internashonal di Idioma Materno. Esei ta hopi importante pa nos na Boneiru dor ku papiamentu ta un I un minderheidstaal nan a yama esei ku mester wòrdu protehá, nos mester promovele komo departamento di kultura tambe. Anto ta p'esei un dia internashonal asina a hopi importante pa nos por pone mas enfoke, mas focus riba nos idioma materno, anto dikon E ta importante tambe pa muchanan na skol siña papiamentu, siña skibi papiamentu tambe, anto ku Diktado Nashonal nos a purba di hasi esei. Dor ku tur mucha tin e derecho pa nan por siña den nan mes idioma na skol, anto papiamentu no solamente ta un lenga ku nos a papia na kas, pero na skol tambe nos mester krea un espasio pa tur muchanan na Boneiru por siña skibi papiamentu, por papia papiamentu, por haña tur e materialnan edukashon tambe na papiamentu. Anto esei ta un tarea ku mi a kere ku skal lo por hunga un ròl bastante importante huntu ku Fundashon Akademia Papiamentu pa keda protehá i promové nos lenga materno. Otro maneranan tambe ku nos a krea maneho di kultura nobo, dor ku Boneiru ta kambiando, tin hopi focusnan nobo den maneho ku nos mester kambia, profeshonalisá. Anto papiamentu a wòrdu hinká den Europese Handvest tambe. Esei a bin ku diferente Regels ku nos mes tambe mester adaptá na Boneiru, anto wak kon edukashon nos por krea materialnan den papiamentu pa e muchanan por siña den nan lenga materno. Lo ta hopi great si tur mayornan, tur jefrounan na skol. nos tur komo pueblo boneriano por tene papiamentu bibu, papia mas tantu papiamentu ku ta posibel, no solamente na kas ku amigunan pero tambe na skol. Anto wak pa nos keda pone hopi focus riba e idioma bunita ku nos tin, paso nos tur meresé. E diktado nashonal e aña aki a bai hopi bon, mirando ku nos tabata tin nos skolnan básiko ku a partisipá. Anto nos ta akinan na skol Ambie Papa Cornes pa asina nos por entregá premio na e ganadónan i tambe komo e skol ganadó e aña aki. E diktado nashonal nos ta organis'é tantu pa nos muchanan i tambe pa adulto, pa esaki ta pa nos por stimulá i tambe promové nos idioma papiamentu. Nos ta rekonosé nos ganadornan, den e kaso aki nos alumnonan, pasobra di e manera aki nos ta stimulá nan tambe pa sigui praktiká nos idioma papiamentu. Si bo wak bon riba nos potrètnan òf riba social media, medionan sosial, nos a entregá un tablet i tambe un buki di e kabritu di djente di oro. Esaki tambe netamente pa nos por stimulá pa nan por lesa mas tantu papiamentu i tambe praktiká papiamentu riba e tablet. Pa nos muchanan, tantu adulto tambe, pa ban sigui papia papiamentu pa nos tene nos idioma bibu. Y televidentenan nos ta bay cu un break y djis nos stay back cu mas informe. Último añanan Bonaire a krese i desaroyá den un ritmo ku ta evidente pa nos tur. E kresementu rápido a trese kuné tambe algun desafio ku nos no tabata kla pa atendé kuné komo Direktorado di Supervishon i Mantenshon di Lei. Esaki a hasi difísil pa mantené e nivel di órden públiko nesesario. Desaroyo di Boneiru ta importante, pero ta importante tambe pa nos keda atento riba e leinan i regulashonnan pa mantené Boneiru den balansa. Direktorado di Supervishon i Mantenshon di Lei ta basá riba 34 ordenansa importante ku ta regulá diferente aspekto di bida públiko na Boneiru. Den e aña ku a transkurí, nos departamento a hasi hopi pa por a logra un Boneiru den balansa. Nos ta den un proseso pa ekspandé nos tim. Nos ta kere den desaroyo personal di miembronan di nos tim, kreando oportunidat pa nan partisipá na diferente training i kursonan. Den nos plan stratégiko pa futuro, nos ke intensifiká e esfuersonan aki pa logra un sistema di supervishon i mantenshon di lei ku ta hustu i duradero. E plan stratégiko ku nos ta traha riba lo permití nos sigui desaroyá Nos área di supervishon, kual ta pone mas enfoke riba edukashon, konsientisashon i prevenshon. Nos ta satisfecho ku nos progreso i nos ta den un bon posishon pa sigui traha riba un Boneiru bon balansá. Nos ta komprometé pa kumpli ku nos tareanan di supervishon, mantenshon di lei, Konsulta i informashon, prevenshon, sankshon i atendé kehonan. Gustosamente nos ta kompartí ku komunidat boneriano trabounan ku a tuma lugá durante di e aña ku a pasa dor di e Departamento di Mantenshon di Lei. Direktorado di Planifikashon i Desaroyo, loke ta keurmentu di merkansia i higiena públiko, a realisá un total di 3011 inspekshon. 1934 medida riba e tereno di mantenshon di lei. A atendé 153 keho. Na nos departamento di haf, nos por a garantisá ku 1322 barku a drenta nos haf sin peliger. Na e departamento di rijbewijs a emití un total di 1927 rijbewijs ku ta kontribuí na un tráfiko sigur riba nos isla. Nos tabatin reapertura di nos matadero ku awor tin mashina inovativo i moderno ku ta garantisá higiena i kalidat i entretantu a mata 636 bestia. Tur akshon ku nos ta tuma ta di pueblo i pa pueblo. Semper nos lo keda atento i al kaso pa nos direktorado por sigui salbaguardiá Boneiru i su futuro di un manera sigur. Un supervishon hustu ta krea un komunidat sigur. Tertuliando ku Movementu M 21, tur djaluna seis or di atardi, promé ku Boletin di Notisia, un programa kaminda Movementu M 21 lo kòmbersá aktualidat, desaroyo di Boneiru, polítika i perspektiva. Tertuliando, tur djaluna seis or di atardi, promé ku notisia. won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Being parted, broken hearted Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayones di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Mi ta purba di traspasá en bèrdat konosementu i eksperensia na sigur e generashonnan yu nobo, pero tambe esunnan di edat, pasobra nos tur por siña di otro. Dus anto esei ta e kos mas importante ku nos tur por siña for di otro. The fastest and cheapest internet on Bonaire? Superfast internet up to 500 megabits for only $98.95. Leading by speed. Superfast internet for only $98.95. Telbo. Danki pa keda ku nos i nos ta sigui ku mas notisia. Team Filmingos a sali pa Washington, Seattle pa partisipá den e Film Festival Filmapalooza. Direktor i eskritor Sandion Balentin ta splika mas di e proyekto. Ta asina ku nos ta biaha awe pa Merka, pa Washington Seattle, en konekshon ku 48 Hours. Esnan ku no sa kiko ta 48 Hours, 48 Hours ta eigenlik ta un konsepto ku bo tin ku traha un pelikula den 48 ora. Dus bo tin 48 ora pa bo krea un pelikula, un pelikula kòrtiku, sea di sinku minüt minimal òf shete minüt maksimal. Anto aña pasá, na novèmber, nos a sali ganadó, e viktorioso eigenlik. Dus nos a gana miyon film, miyon direktor, nos a gana hopi premio. Anto eigenlik ora bo gana na bo isla, bo tin ku bai representá bo isla den e film festival mundial ku ta Filmapalooza. Anto awor aki nos a biahando pa bai Filmapalooza aya na Washington Seattle, kaminda nos a bai workshopnan. Nos a bai netwerk tambe ku tur e filmmakernan di rònt mundu. Anto dia 22 di mart lo bai tin e Film Award ku lo bai saka ganadónan den diferente kategoria. Kon ta ku e preparashon? Ki boso tin vishon pa bai krea ayanan? Bon, e vishon ta eigenlijk nos a bai ku loke nos a krea aki na Boneiru, mirando ku mi tin mi tin sumamente konfiansa den dje, mirando ku dos aña pasá nos a bai Portugal tambe, anto nos a nos a logra optené un título, anto mirando mi a mira e malchi kaba, mi sa unda e gat in de markt ta, anto nos ta diferente, ke mi esei ta hasi nos diferente tambe pasobra nos ta úniko. Nos paisahe, nos lenga, e manera ku nos ta aktua, e manera ku nos ta trese film dilanti ta sumamente otro for ku nan ta hasié aya afó. Entonces esei eigenlijk ta ta marka e diferensia kada be ku kada bes ku nos bai pasobra nan ta mira algu ku nunka nan wowo a kustumá di mira. Entonces esei ta uno. Anto e lenga tambe nan ta semper nan ta bisa mi e lenga ta sona asina dushi pero nan no ta komprondé eigenlijk ta kiko nos ta nos ta papiando. Pero si visualmente nan ta mira i komprondé eigenlijk kiko nos ke trese dilanti pa ku e mensahe. Ta un team di kuantu hende ta bai? Ken tur ta bai ku boso? Si, nos ta un team awor aki, fo'i mi kabes mi ta kere nos ta di sinku persona, tin mi mes persona komo e direktor e estruktor di e pelikula, nos tin Kelvin Ritchie tambe komo e director of photography, nos tin tambe un di e protagonistanan prinsipal kual ta Lilimar Valencia ku ta bia ku nos i tambe nos tin dos miembro di e crew ku ta esun ku ta hasi make-up ku ta Romara i tambe esun ku ta production designer kual ta Kisha. Anto tambe mi por agrega ku Sammy Martin Cual ta un de protagonistanan principal tambe lo bia eigenlijk pero e bluin djarason cerca nos dus e ta e ta join nos djarason. Con ta na Aruba? Ultimamente bo tabata na Aruba cu diferente proyecto, combinacion cu Corsou tambe. Conta nos un poco con a bay cu esakinan. Si, Aruba, wow, un isla sumamente bunita, happy. Mi a haña un oportunidad pa traha akinan na Prison Kia, un documentario cu mi ta bezig cu e soca ken. Pa colmo di e aña aki cual ta Freddy Rasta, anto che aki nan el abri porta pa mi cuminsa era conoci cu Sheyon, aki nan yori mi a traha algo cu Sheyon den Fakkel cual ta e videoclip di Casi Tur Cos. Nos despues nos a bay un next step cu Sheyon tambe, nos a crea su pelicula pa su album nobo titula Good Times, Tempunan Bon. Nos a traha esaki netamente na Boneiru cu actornan Boneriano. Hendenan Boneriano, anto Sheon tambe tabata tei na Boneiru, cual el a actua den e bario di Nieuw Amsterdam. Dus den Nieuw Amsterdam nos a graba full e film aki, tambe den un cierto paisahenan di Boneiru. Y tambe mi ta cu e maneho di buleria, bo sa, haciendo hopi cos cu buleria tambe. Anto nos a bay haci un documental cu ta biniendo, caminda bo ta bay mira e preparacion pa Tumba 53 na Kòrsou ku bo sa ku tur e kantantenan e strès tur esakinan kon nan ta prepará promé ku nan subi e ensenario grandi den Festival Center. Agenda ta yen p'e aña aki? Si agenda ta super yen, nos ta sigui, e manera mi bin bèk tambe nos tin dia di Rincon ku ta den ta para ei, mi ta bezig ku Luis Moca, i tambe nos tin e teater ku nos a kuminsá kuné aña pasá komo un pilot, tantu aña aki nos ta bai hasié aun mas grandi i tambe keda pendiente pasobra nos ta bai tin un pelíkula kòrtiku pa ku dia di Rincon pa nan mira kiko esensia ta anto kon nos tabata biba ántes. Tambe nos a papia ku aktris Lilimar i Omar ku ta enkargá ku zonido pa e tim Felmengos. Nan a kompartí nan eksperensia ku nos. Wow, mi ta sinti mi super honrá. Ta promé bia mi ta partisipá aki na Boneiru ku 48 Hours Film. Den pasado mi a yegi hasi el na Kòrsou. Mi a yegi yuda tambe timnan di Boneiru òf e organisashon di Boneiru na Kòrsou. Pues awor aki partisipando anto mira ku nos film a gana anto ku mi ta bai afó ta super leuk. E bia aki ta ku e tim di Boneiru? Si, awor aki ta ku e tim di Boneiru, Felmingos. Foi basta tempu pasá promé ku henter e 48 Hours Film a start. Calvin a bisa mi, Lilimar, mi ke pa bo aktua den dje. Mi di, Bon, Calvin, bisa mi fecha, wak si mi ta disponibel. Ora nan a bisa mi, Ey, ta e weekend aki. Mi di, Ya, mi tin espasio, dus, ya, anto mi gusta aktuashon, dus mi a disidí di di duna mi granito na nan, anto nos a sali ganadó. I nos ta desea bo tambe tur kos bon, éksito den bo biahe den e festival na Merka. I mi sa ki mensahe bo tin pa e komunidat boneriano sostené bo tambe. Sigur ku si. Esaki ta un oportunidat hopi hopi grandi pa Boneiru. Nos ta alsando nos pais na laira sigur internashonalmente, anto esei ta di apresiá i di aplaudí. Anto sigui apoyá, sigui apoyá hóbennan pasobra nan ta hóbennan sumamente talentoso ku ideanan great. Anto pa pa nos bai representá Boneiru ta hopi great, dus sigui apoyá nos. Well, ta asina ku ami ta Omar Pabon, m'a dum'é den e pelikula di 48 Hour Film Project, mas spesífiko den e tim di Filmingos. En mi ròl pa ku e pelikula delaster ku a sali ganadó tabata sound guy, dus ami tabata enkargá básikamente di loke ta trata sonido, dus gara, graba e audio, sonido di e aktornan. Dus esaki ta ku ekiponan ku mi tin spesialisá pa esei, dus mi tin un audio recorder, mi tin lavalier mics kual ta Mákina chikitu ku ta waya ku bo ta pega skonde den aktornan bou di paña etcetera bon skondí pero tòg pa gara bon audio. Tambe mi tin un boom mic kual ta un boom eigenlijk mas grandi pero esei ta ora di filma bo no ta wak pero detras di kamara ta un boom mic masha grandi mi tin riba e aktornan ku ta point for di parti di ariba. Pero tur esei den behind the scenes bo por wak. Ora di graba di mes e no ta sali. Dus esei ta mi trabou, dus mi ta enkargá ku parti di graba audio durante e pelikula. Hopi bia nos ta wak pelikula anto bo ta para ketu pa loke ta trata e parti di zonido ku ta importante ku ta duna henter un dinamismo na loke ta e pantaya ku ta wòrdu grabá pa un cameraman tambe i huntu bo tambe ta formando parti di e team ganadó aki ku ta bai representá Boneiru na e e festival aya na Merika. Komo ta sinti formando parti di e team ganadó aki? Well, di mes nos ta hopi hopi contento cu nos a sali ganador. Ademas esaki ta di mes tambe un oportunidad hopi grandi pa Boneiru pasobra e ta un chance, oportunidad masha increibel mes pa wak Boneiru den un pantaya grandi den exterior, na America. Dus esaki ta un logro masha masha grandi mes pa Boneiru. Exito den bo carera, tur cos bon. Masha masha danki. Y awor nos ta sigui cu nos informenan di den region. I nos tin informenan di Kòrsou. Durante e rueda di prensa di Task Force CU 2025, Minister Van Heydoorn a duna di konosé ku Fundashon Kultural CU Kòrsou no ta kumpli ku lei di supsidio. Kultura ta bibu bibu. Despues ku nos a kuminsá aña ku un temporada di karnaval eksitoso, nos ta yegando awor na e temporada di kuaresma ku nos ta den, ku ta sigui despues ku e partinan ku ta toka na Sehu. E selebrashon aki naturalmente di Seú ta ankrá den e pueblo di Kòrsou, den nos kultura. Nos ta mira esaki den echo ku ya gruponan ta den preparashon i nan a hasi basta trabou kaba pa generá fondonan pa asina nan por ta partísipe den e diferente aktividatnan di Seú. Nos a tuma nota tambe di diferente motibunan ku e Fundashon Seú Kòrsou ta duna relashoná ku e task force ku gobièrnu ta a bin kuné awor aki pa bai organisá Seú. Di nos parti na ministerio nos a bira mas skèrpi riba kumplimentu ku leinan. Anto un dje leinan ku nos ta para riba, òf bon tur, pero esaki den e kaso ki ta un eròl, ku ta e lei di supsidio, ku ta nos ta eksigí pa tur organisashon, fundashonnan, NVnan ku ta haña supsidio serka nos ministerio sigur ku nan mester kumpli ku e leinan aki. I nos a hasi esei den e último añanan aki nos a mira ku sigur na e organisashon di karnaval ku e kumplimentu ku e lei aki ta 100% i meskos awor aki tambe nos a hasi sierto kambionan pa ku e parti di banda bou tambe i einan tambe nos ta mira kaba ku kumplimentu ku lei tambe ta kana manera mester ta. Minister a indiká ku no a risibí ningun interesado pa organisá CU 2025. Gobièrnu ta para skèrpi riba kumplimentu di lei ora ta risibí supsidio i durante 2023 i 2024 Fundashon Kultural CU Kòrsou no ta kumpliendo ku lei di supsidio. Nos a tene dos destaho públiko. Unu pa organisá Karnaval di Banda Bou, einan nos a haña inskripshon di interesadonan ku kier a organisá e aktividat i marchanan na Banda Bou i nos a skohe einanan tambe pa un tim nobo ku e aña aki a organisá e Karnaval di Banda Bou. Pa Sehu nos no haya ningun interesado ku a entregá un oferta pa e pa e aktividatnan, pa organisá e aktividatnan di Sehu. Mirando e hecho ku tabata tin sierto diskordia den e fundashon aktual di Sehu, kaminda dos miembronan a tuma retiro i dado momento a keda un miembro so aden i Di otro un banda tambe kasonan ka bai korte i manera mi a bisa nos ta para skèrpi riba kumplimentu di lei ora bo haña supsidio i ya tin dos aña tantu na 2023 komo na 2024 ku e fundashon aki no ta kumpliendo ku e lei di supsidio. Anto esei a pone ku nos a Bini pa e aña aki ku un task force ku ta bai organisá e marcha i tur otro eventonan di Sehu. Dus, pa mi ta un tiki mas spesífiko kisas riba preguntanan ku ta bin aweró, E úniko diferensia di opinion ku tin entre Fundashon Sehu Kòrsou i Ministerio di Enseñansa ta inkumplimentu ku e lei di supsidio. Dus no tin nada otro, nos a tende hopi kos, mi mes a tende ayera den rueda di prensa, e úniko kos tin Ta ku nos a pidi pa kumpli ku e lei di supsidio. Konsiderando ku Fundashon Kultural Seú Kòrsou tin dos aña ku no a kumpli ku e lei di supsidio, komo minister mester a tuma un desishon. Tu ei, ni na 2023 e no tabata kompleto, ni na 2024. Anto ta yega ora e momento ku ami komo minister mester tuma un desishon. Pasobra mañan ku Dios ke, Ora un Raad van Advies drenta den ministerio i bisa ku nan ke kontrolá e parti ei di e supsidio ku ta bai na karnaval, na Sehu, etsetera, etsetera. Si ami keda duna supsidio anto tin inkumplimentu, ora e rapòrt sali, Tur hende ta wak e minister ke la faya keda sin pone ku ta kumpli ku e lei. Anto ta yega un kaminda ku mi tin ku proteha mi mes, ku mi tin ku proteha e ministerio. Anto un bia mas mi ta ripití, e úniko eshu ku nos komo ministerio tin ku Fundashon Kultural Seú ta ku dos aña largu nan no a kumpli ku e lei di supsidio i a yega momento ku a kuminsá kumpli kuné. Nos a bisa nos ta bin ku un task force, e task force ei ta konsistí di un stuurgroep ku ta esunnan ta bisa riba un nivel mas haltu ta bai duna direkshon na e aktividatnan ku ta bini i den stuurgroep ei tin mi mes persona i tin nos direktora di kultura señora Lisette Sambo Velder Pero tambe nos tin señora Airel ku ta bin di Copra ku ta bin di e parti di maneho den ministerio. Si, Shadea tambe ta den e parti dje stuurgroep i den e werkgroep E ora ei nos tin señor Erickson Vicario ku ta un konosí den e parti di e parti kultural, e tambe tin grupo di Seú, e ta e voorzitter di e werkgroep. Nos tin di ministerio kolega Suellen Seintje, tambe nos tin señora Jessica Damon tambe di ministerio. Nos tin tambe señor Ludwig Isabella cu tambe ta un conoci den e parti di Sehu. Subié pa mi? No. Subié, si. Nos tin señora Monique Gibson tambe cu ta akinan, cu tambe tin grupo di Sehu pa hopi aña. Nos tin Lucian Valentin, ku tambe ta un doño di grupo di Seú. Nos tin señor Rutsel Regina, ku ta representá kuerpo polisial. Anto tambe nos tin señor Gino Valerian, ku ta den e werkgroep aki. Kende huntu Nan ta forma e task force ku den 2025 aki ta bai organisá aktividatnan di Seú. I den otro informe, komunidat di Kòrsou por ta satisfecho ku awor tin un playa mas ku ta disponé ku e fasilidatnan básiko pa bishitantenan di e playa. Resientemente Minister Gilmar Pisas a hasi apertura ofisial di e bañonan ku a keda konstruí na playa di Kenepa Chikí. Ta pa promé bia ku Playa di Kenepa Chikí ta disponé di un baño kaminda bishitantenan por hasi uso di tualèt, ducha i espasio pa kambia paña di forma gratuito. Tur esaki den kuadro di Minister Pisas su prioridat pa drecha nos playanan públiko pa nos hendenan pero tambe pa turistanan ku ta bishitá Kòrsou. E bañonan ta konsistí di un parti di usuario maskulino, un parti pa usuario femenino i un parti pa usuario ku desabilidat. Interesante pa menshoná ta ku Minister Pisas a skohe pa hasi uso di energia alternativo pa loke ta trata suministro di koriente pa e bañonan aki. Ya a hasi estudionan i kontaktonan nesesario pa instalá panelnan solar riba e dak. Hasiendo uso di energia di solo no nesesariamente ta paga koriente mensualmente i alabes nos komo pais ta kontribuí ku kombatimentu di kambio di klima. Aki dos siman e fasilidat aki lo ta operashonal komo ku awor ta den fase di buska un persona ku lo keda enkargá ku e parti di mantenshon. I nos ta bole bai pa algun informe komersial i djis nos lo ta bèk. Ruby. Said. Sing. Mi t'ei. Bai mi app. Mi a haya bo app, ta p'esei mes mi a bini. Paso kuantu hende ki dia kiko mi no ta komprendé. Djis un fiesta tin, anto nos ta bai hasi catering. Mi a pensa riba bo paso mi bo ta chef kaba. E ora ei nos ta bai hasi e catering, ta pa un grupo, ta pa un fiesta eigenlijk. Anto nos a kome wavo drechi pa nos hasi e catering huntu. E uniko kos ku nan a bisa mi si ta ku nan ke pa e hapjesnan ta gezond. Ami ta Ruby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 y bo ta mirando ETV. Taki tin bon energia! Everfresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Sistema di plantashon, medisinanan natural, músika i folklor ta mara nos na e pasado di sklabitut. Arthur Sealy hunto ku Steven Cicilia ta presentá Kadena Invisibel. Tur djarason nuebor di anochi. Kadena Invisibel. Señora para check bo rietje bo soporta el a sali. Señora, Annie. Landsloterij. Awo bo por scan e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij.nl Punto org. Ata bo sa! La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Votadónan ku ta bai urna djabièrnè awor mester ta konsiente di kon nan ta marka nan karchi di vota. Skirbi kualke kos riba e karchi di votashon lo invalidá e votashon, pero disfrutá di un serbes despues di elekshon lo ta permití. ya ku lo no tin prohibishon di alkohòl na vigor. Konseho Elektoral responsabel pa organisá elekshon a emití un rekordatorio riba medionan sosial tokante manera korekto pa depositá un voto bálido. Kualke markashon adishonal, manera skirbi ladron den e kaha di votashon, Firma riba e karchi di votashon òf indiká ku un otro hende a vota na nan nòmber lo hasi e karchi di votashon inbálido. E úniko manera korekto pa vota ta dor di yena e sírkulo designá ku e potlood kòrá suministrá, sin pone ningun otro marka rondó riba e formulario. Adishonalmente, saka potrèt paden di un urna di votashon ta estriktamente prohibí. Outoridatnan a imponé e regla aki pa evitá ku votadónan ta saka potrèt di nan karchi di votashon pa mustra kandidatonan a kambio di fabor. Gobièrnu a konfirmá tambe ku lo no tin e prohibishon temporal riba benta di alkohòl konosí komo Lei Seku riba dia di elekshon. E prohibishon asina ta típikamente reservá pa sirkunstansianan eksepshonal i ofisialnan no a haña motibu pa implementá unu pa e elekshon aki. E urnanan di votashon lo ta abrí for di ochor di mehinta pa shetor di anochi i votashon mester wòrdu hasí personalmente ya ku no ta permití votashon di apoderashon. Na Aruba, durante konferensia di prensa a puntra lider di frakshon PPA, señor Oduber, tokante posibel oumento di room tax ku a wòrdu proponé pa señor Mike Eman di avp. Nos ta bai kaba ku nos turismo. Si nos sigui asina aki nos ta bai kaba ku nos turismo, shonnan. Yu hende no ta papia di un maneho nobo, resiliente, ku mester tin den e époka nobo aki. E nos ta atendiendo turismo como si fuera cu ta ayera Lago a laga nos na 86. Como si fuera cu ta e turista di volumen, e cantidad di turista ta conta y nos ta cabando cu nos turismo. E ultimo rapport significativo cu a wordo traha, ca ca redirigi e vision di turismo na Aruba a wordo traha na 2011, Winning the Future. 2011! Diescuatro aña pasa. I dieskuater aña pasá yu momento nos ta pensa di pa pone paro riba hotelnan ke kantidat eksorbitante di preshon ku turismo ta poniendo riba nos riba nos poblashon i riba nos infrastruktura na e momentonan aki. A bin ku un ata sui generis ku tur hende a bisa mi tempe mi ta loko di bin kuné nan a yama e banko esunnan ku awe a pidi mas room tax e tempe a bisa ku ora nan ta entra den gobièrnu nan ta eliminá e banko ei nan ta sera ata sui generis. Nan a traha kuné, biba kuné. E kurason di loke tabata ata sui generis a wòrdu kitá ora aña pasá, ta aña pasá? Do, sòri, dos aña pasá a pone e 3% adishonal ku ta generá 80 mion florin den kaha di gobièrnu. Si bo ke bolbe oument'é, nos tur ta kòrda ku a pone e 20 dòler riba kada turista ku ta bin Aruba tambe pa loke ta trata RWZI. Totalmente inkorekto! Loke a tuma lugar einan. Bo ta kabando ku e turista. E turista ta bai bisa tene en bes di mi bin Aruba ku ta asina karu mi ta bai kalke otro kaminda. Kaminda ku ku tin reglanan, kaminda ku tin leinan, kaminda ku tin un maneho ku ta mas uno resiliente, pero mas ku resiliente ta uno ku ta hopi mas vriendelijk. Durante kombersashonnan ku e formadornan i stakeholder a hiba a papia entre otro pa subi e room tax. AHATA i e organisashon di Vacation Rentals Professionals of Aruba no ta kere ku esaki mester ta e promé opshon, pasobra tin áreanan ku no ta kumpliendo na e momentunan aki. Pa lokual ta e tema di un eventual oumento di room tax, ta binti 23 a oumentá esaki. Bo ta sinti ku tin espasio pa turismo sigui karga mas impuesto? Bon, ami lo bisa e diferente. Pa kuminsá, si na na un aña pasá ya a hisa e tourism levy, dus e room tax nos ta yama tourism levy, mas ku 30% kaba. Dus ya ta ta tin un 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 kresementu grandi kaba di e gasto ei pa un turista. Mi ta kere e posishon ku nos tin aktualmente ta Ku e no ta solamente un kaso di si bo ta bai hisa impuesto mas òf no hisa impuesto mas, pero ku en bes di hisa un impuesto pa esnan ku ta pagando, ku tin un tin un grupo grandi di di personanan ku ta benefisiá den e industria di turismo aktualmente ku no ta kontribuyendo na e kaha ei di e impuesto. Nos tin un grupo di vacation rentals, tin un grupo ku no ta kobrando di e turista òf si ta kobrando di e turista pero no ta pagando e impuesto ei ora na nos gobièrnu. Ke men nos posishon ei ora ta ku promé ku bo kuminsá hisa atrobe, pasobra e ta keda pasa di aña pa aña pa aña ta keda pasa ku bo ta keda hisa impuesto di esnan ku ta pagando kaba en bes di bai na esnan ku no ta pagando anto kobra einan. Nos nos tin un un nos ta sinti ku tin komo 70 miyon total pasobra no ta solamente room tax ta otro income tax tin otro impuesto tambe ku bo ta paga si bo ta bon registrá. Pero mi ke agregá si un rato ku Ma ripará ku esaki ta un komentario di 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 un un di e formadornan aktual ku no nesesariamente a bisa ku ta anunsiá ku esaki ta bai tuma lugá, ku el a anunsiá esaki komo un posibilidat. Dus mi tin mi tin e e e speransa ainda ku esaki ta algu ku ta bai ta den kombersashon, ku ta bai tin diálogo, ku ta bai tin partisipashon di e sektor di vacation rental, sektor di turismo en general pa tin pa Pa huntu nos nos papia di kiko ta e solushonnan ku nos mester. Nos ta komprondé ku tin un sentimiento. ku ora ku bo tin un industria turístiko ku ta asina eksitoso ku e mester por benefisiá henter komunidat. Nos tin ful komprenshon pa e pensamentu ei, pero nos ta bisa esei ta algu ku nos mester kombersá huntu entre e sektor i gobièrnu pa disidí kon ta e mihó manera pa yega na mihó solushonnan ei ora. Kon VPRA ta wak e compliance por tuma lugar? E manera ku hendenan no ke registrá. Sí, e bèrdat ta ainda no tin un sistema korekto pa hasi un registrashon. Pero e bèrdat ta nos por wak kiko nan a yi hasi den diferente paisnan rònt di nos unda nan ta tin registrashon, unda tur sierto dokumentonan mester wòrdu submitted i aseptá, ku asina ta obligá pa pa e hendenan kumpli ku e tax requirementsnan ku nan ta supos di kumpli kuné. Ounke tur suidadano mester paga impuesto riba kualkier entrada finansiero, Politica a disidí ku no ta hasi esei ku tip. Esaki pasobra semper a konsider'é komo un insentivo pa haña trahadó pa sektor di turismo. E ta un realidat ku aktualmente tin personanan ku ta traha ku tin por ta no tin un salario hopi halto den, dus bartenders, waiters kesenan, ta haña masha hopi den tips, anto e tips pa ley actualmente no tin impuesto riba djele. Esey ta algo cu ta un topico y bin dilanti varios biaha den pasado, pero ta e politiconan a dicidi di no implementa un impuesto riba e riba e entrada ey cu ta tips, cu ta voluntary tips. Un di e motibonan cu tin biaha industria ta pidi pa lag'e asina ta pasobra e ta un trabou duro, no, pa traha un waiter anochi, pa traha un bartender mi a ta un trabou duro y tin hopi hende cu no ke traha weekend, no ke traha anochi, enton nan ke men cu saki ta un di e e puntonan cu por atrae personanan pa traha den e industria, anto p'esei lag'é asina, pasobra esei ta loke ta atrae hende pa tuma e trabounan aki. Di otro banda bo tin e opinion cu tur hende esnan entrada mester tin impuesto riba djele, meskos cu tur otro hende cu ta gana comision of tur otro tipo di entrada mester paga impuesto riba djele. Dus esei ta algo nos ta mira ku ta un desishon ku gobièrnu mester tuma, sabiendo en bèrdat ku tin un grupo ku no ta pagando impuesto riba un parti di nan entrada. E ta kompliká den sentido ku bo no por bo no ta bai tin full compliance, right? Pasobra bo tin hende ku ta gana tips na cash, ta hopi difísil pa por ehekutá esaki den tur manera, den tur persona full kompleto, pero bo por gana algo sí. E lo hasi mas un reto pa haña hende pa traha den hoteleria i a kaba bo tin un situashon ku bo no tin hende. Esei ta e negativo. E negativo ta ku ya nos tin un eskases di trahadó, nos tin reto den den industria di turismo espesialmente, di hende ku no ke traha wikènt di anochi ku ta hasi djis e reto mas mas grandi ainda. Anto si bo pone un otro atrobe, un otro problema ku hende ta hasi e trabou ménos atraktivo, esei ta djis hasi eskases mas grandi. Bon, bo tin bo tin opinionnan di e miembronan, anto bo tin opinion ofisial di AHATA, pero den membresia bo ta bai haña ku mayoria di hende ku ta den E sektor di hóreka por lo ménos ku ta bai ku ta preferá pa no tin un impuesto riba djele pasobra nan ke atraé trahadó. Pero esei no ke men ku un gobièrnu no por disidí ku esei ta e mihó manera pa bai dilanti pa e gobièrnu, no, pa e pais. Esei ta sali di un ponensia ku mester hisa impuesto. Nos ta bisa ku a yega i hisa mi tin un lista largu di tur e kostonan gran ku a yega pa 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 hendenan ku ta hasi business por ehèmpel desde 2013. Impuesto hisa so, hisa so, hisa so, nos gastonan a hisa so. Di personanan i di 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 komersio a hisa so. Dus e ponensia ku mester hisa impuesto kaba mi no sa si esei tin prueba pa esei. Nos sa ku tin un overschot hopi grandi di gobièrnu kaba na binti 24 finansiero. Dus ora ku nan a introdusi ora nan a hisa BBO i pone BBO na grens por ehèmpel a haña hopi mas entrada ku nan a spera. I asina mes nos ta kabi papia di henter un grupo di kompania ku no sa di dje ku no ta pagando impuesto ainda. Aruba tin un kantidat di kasnan Airbnb riba e diferente plataformanan pa kual AHATA komo tambe e Asosashon di Vacation Rentals na Aruba, VPRA, ta di opinion ku mester bin un mihó regulashon di parti di gobièrnu. E bèrdat ta di di e miembronan di VRPA tur hende ta comply, pasobra nos no ta aseptá niun hende ku no por demostrá ku nan ta pagando nan nan tourist levy. Pero esei ta un realidat ku awor aki ta hopi fásil pa ken ku ta subi un un kamber òf un kas riba un plataforma sin niun registrashon, sin niun kontrol i esei ta unda nos ta sinti ku gobièrnu mester hasi un mihó trabou pa ku e regulashon. Tin idea kuantu mas o ménos tin ei-fo? Mi ke men si bo bai riba website di Airbnb boso tin idea mas o ménos ken tur no ta complying? Sí, loke nos a yi hasi ta, komo VRPA, nos a akogi un grupo di 300 diferente properties i mas di 65% e tempo ei no ta ta complying. Ya. E ta fácil pa comply of e ta difícil? E ta fásil pa comply, pero un kos ku tambe mi lo mi lo rekomendá ora nos yega na esei ta, ok, tin e registration òf tin e e sistemanan, e ora mester eduká e hendenan. Pasobra hopi hende tin miedu òf ta ta kere ta difísil i e bèrdat ta mester eduká e hendenan di importansia di di registrá, importansianan di comply ku e taxesnan di di i di pa tin un fair Fairfield. Loke ta pasa tambe ku bo tin hopi doño di e kasnan òf di e kondosnan ku no ta biba akinan. Ke men nan tin ménos konosementu kisas di kiko ta e sistema di impuesto, pero bo tin kompanianan ku ta loke nos ta yama property managers ku por ta por yuda nan e yora ku e parti aki administrativo. Anto einan tambe por ta tin algun sugerensia, korekto? Korekto. Ku ta tin manera ku e departamento di impuesto por hasi. Mas fásil pa un property manager ta esun ku ta yena e impuesto pa pa e doño di e kas. Un stop riba mas vacation rentals ta na su lugá? Mi ta kere eventualmente mester mester make e healthy pa tur hende, pero mi ta kere ku e ta algu ku gobièrnu mester analisá ora e tin e numbernan i e informashon kompleto. Aha, ta su posishon si ta ku gobièrnu por por konsiderá un opshon di limitá E kantidat di hende djafó ku por ta doño i hasi un business ku e kas. Paso un di e resultadonan tambe ta ku tin hopi demanda pa kumpra kas, entonces esei ta keda, esei ta un di e faktornan ku ta hisa preis di kas. Dus nos ta bisa e ora laga e e e e e nos no sa si nos ta full riba mesun riba mesun pagina riba e topiko ei, pero di nos posishon si e ora bo ta lag'é komo un industria ku ta keda mas habrí pa nos lokalnan. I aki nos ta sigui ku nos notisianan internashonal. E astronautanan di NASA Butch Wilmore i Suni Williams a hasi un aterisahe eksitoso djamars anochi, nuebe luna despues ku problemanan tékniko ku nan nave espasial ku a stroba loke tabata supos di ta un mishon di prueba di un siman largu. Despues di un estadia inesperá di nuebe luna den espasio, un par di astronauta di NASA finalmente a regresá Tera djamars, konkluyendo un mishon ku a kapta atenshon mundial i a bira un punto di inflamashon polítiko. Un nave espasial di SpaceX Crew Dragon a pasa dor di e atmósfera promé ku a desplegá E parashut pa un bahada suave na kosta di Florida pa sinku ora i 57 minüt di atardi. Djis despues a hisa Freedom a bordo. E tim a habri porta i un pa un e astronautonan a wòrdu yudá riba yudansa pa mobilidat. Despues nan a wòrdu transportá ku helikòpter pa Houston, kaminda nan lo kuminsá un programa di rehabilitashon di 45 dia. I den otro informenan nos tin ku outoridat internashonal polisial Interpol a emití un alerta internashonal pa e studiante pèrdí di Universidat di Pittsburgh, Sudiksha Konanki ku a disparsé un siman pasá durante vakashon di primavera ku amigunan na Repúblika Dominikana. Konanki, di 20 aña, a wòrdu mirá pa último bia den oranan di mainta trempan di seis di mart rumbo pa e playa serka di Riu Repúblika Hotel na Punta Cana ku un grupo di amigu. E kaso tin un similaridat ku esun di Aruba na 2005, ora ku e merikano Natalee Holloway a disparsé riba e isla e tempu ei. Tabata algun aña atras ku e hòmber Van der Sloot a atmití di tabata responsabel pa su deseparashon. Outoridat internashonal merikano FBI a bisa ku nan lo trata e kaso aki manera ku a hasié tempu di esun na Aruba. Televidentenan danki pa a sintonisá e E-News di awenochi. Pa mi tabata un plaser. Keda huntu ku nos, nos lo tin un programashon tremendo ochor nos lo tin na kaminda pa elekshon, kaminda lo papia tokante di partido PNP i tambe Mihó Kòrsou i nuebor nos lo tin Kadena Invisibel ku Arthur Sealy. Una bes mas pa mi tabata un plaser, keda den sintonia di Energia TV paso taki tin bon energia. Felis anochi. Kaminda pa Elekshon Kòrsou 2025, un seri di kuater programa di entrevista ku e lidernan polítiko di e partidonan pa elekshon parlamentario 2025 di Kòrsou. Kaminda pa Elekshon Kòrsou 2025, diesshete di mart pa binti di mart, ocho or di anochi na Energia TV i e página sosial di Energia TV. Kaminda pa Elekshon Kòrsou 2025. Sintonis'é! Energia TV, paso taki tin bon energia. Ruby. Said. Sing. Mi t'ei. Bai mi app. Mi a haña bo app. Ta p'esei mes mi a bini. Pasobra kuantu hende ki dia kiko mi no ta komprendé. Djis un fiesta tin, anto nos ta bai hasi catering. Mi a pensa riba bo paso mi a bota chef caba. E ora ei nos ta bai hasi e catering ta pa un grupo ta un fiesta eigenlijk. Anto nos a koma wavo drechi pa nos hasi catering huntu. E unico cos cu nan a bisa mi si ta cu nan ke pa e hapjesnan ta gezond.